Już za chwilę rozpoczniemy 18. Festiwal Słowian i Wikingów na wyspie Wolin. Jednak zanim przystąpimy do ceremonii otwarcia, chcielibyśmy uczcić wyjątkową osobę. O kilka słów na temat naszego brata i przyjaciela proszę Igora Gurewicza. Witam Was wszystkich serdecznie. Musi jest być wesoło w tym roku. Jak wiecie, 21 lipca zmarł nasz przyjaciel, jarl, przywódca, a także człowiek, który naście lat temu jako pierwszy wiking wylądował w Wolinie wraz ze swoją międzynarodową drużyną Young Wikingów. Przez ponad 25 lat walczył pod tym sztandarem. Uczcimy jego pamięć minutą ciszy, słowiańskim miodem, który bardzo kochał. Sława jego pamięci! Sława Wil! Szanowni Państwo, drodzy Słowianie i Wikingowie, 18 raz spotykamy się tutaj. Nie tylko zjednoczona Europa, dzisiaj tu jest zjednoczony cały świat. Tu są fascynaci historii, ale również ci, którzy w życiu codziennym pogłębiają swoją wiedzę o historii. Witam Was wszystkich. Szczególnie gorąco i serdecznie witamy, tak jak mój przedmówca powiedział, pana marszałka, wszystkich burmistrzów, starostów, wójtów z terenu całej Polski i zagranicy.